Ҳазҭоу амза инаркны Очамчыра араион ақыҭақәа хԥа, Баслахә, Акәасқьа, Џьал рынхацәа лассы-лассы фымца лашарада иаанхо иалагеит. Аҭҵааразы Аԥсны Амшын Еиқәафымцамч иаԥнаҵеит акомиссиа ҷыда. Уи аусура аан ишьақәыргылан зыӡбахә ҳамоу ах-қыҭак фымца лашарала реиқәыршәаразы ауадаҩра зыхҟьаз амзыз. Ишеилкаахаз ала, ақыҭақәа фымцамчла еиқәзыршәоз ацәаҳәақәа ирҿыганы амаинингтә фермақәа шьақәыргылан. Ҳреидала иаарԥшын ааба майнинг ферма ҳәа изышьҭоу, убарҭ ааба рҟынӡа, рызегьы абри 10 000 рҟынтәи иахьаҿгаз иԥыҟҟан, илашьҭын, ацәаҳәақәа иаҿыхан. Ацәаҳәа абри ажәлар рыда уаҳа аӡәгьы ихы иаимырхәо ахы иақәтәан. Ақыҭақәа Баслахә, Акәасқьа, Џьал афымцамч роуеит афидер Баслахә аҟынтәи. Уи ацәаҳәақәа 25 километр иҟоуп. Амчхара 4 мегаваттк рҟынӡа инаӡоит. Амаинингтә фермақәа русура ҩбеи бжаки инаркны 3 мегаваттк рҟынӡа афымца амчхара гон. Акыр шықәса зхыҵуа афымца цәаҳәақәа ракәзар, ари аҩыза ақәыӷәӷәара рзышьҭыхуамызт. Убри аҟнытә лассы-лассы ақыҭақәа фымца лашарада иаанхон. Абри амчыбжь даара идыршәон, идыркуан, егьиуан, хәыҷык ауаа агәынамӡара зааит, аха уи нас ишԥаҟауҵари? Анхаҩы иҭахоуп, алашара имазароуп, аха ахә ишишәо идыруазароуп. Аферма ҟазҵо ауаҩы, убригьы уи ихы дацха, уи ихы иҟаиҵеит, аха убригьы аферма ҟазҵо, џьара аҳәынҭқарра аҟынтә свиазк имазар, убригьы уара џьаргьы ишәазароуп. Мамзар аферма ҟаҵаны алашара иго, даҽакы иго, ус иалӡом. Зыӡбахә ҳамоу амаинингтә фермақәа Баслахәтәи афидер аҟынтә иаҿырхижьҭеи мышқәак роуп иҵуа. Уи аахыс ақыҭақәа афымца лашара бзианы еиԥҟьарада ироуеит. Баслахә ақыҭа анхаҩы Зураб Зыхәба ишазгәеиҭо ала, азин рымамкәа зыӡбахә ҳамоу ацәаҳәақәа иаҿаркыз амаинингтә фермақәа русура даара ауадаҩра иҭанаргылеит аҭыԥантәи анхацәа. Ишуан афидер абнахьы иахьаҿакыз Очамчыра идырцәон. Нас мышкы 10-нтә, 15-нтә иандырцәоз ыҟан. Амлақәа ҳхаагеит, хәыҷык игәамҵит ажәлар, абыргцәа ыҟоуп, ачымазцәа ыҟоуп, урҭ зегьы шрыхәҭоу ирымазароуп алашара. Аха уажәтәи ҳҭагылазаашьа абыржәы, абри аҵыхәтәантәи ҩымш-хымш уаҳа наҭахымкәа иҳамоуп. Алашара, амчгьы ӷәӷәоуп. 150 вольт, 160 ҳәа иҟаӡам, 220 вольт ыҟоуп. Сарҿлымҳауп убри азыҳәан игәасҭоит заа. Очамчыра араион ақыҭақәа Баслахә, Акәасқьа, Џьал рынхацәеи, иара убас амаинингтә фермақәа знапы рылакуи алархәны аизара ду мҩаԥган. Уи аҟны ақыҭауаа ирҳәеит аринахыс аԥара арҳара хықәкыс иҟаҵаны афымца цәаҳәақәа џьоукы рхы иадырхәарц шырымуа. Баслахә уажәы уҳәозар, аӡәгьы иқәыргыланы имаӡам иара абри афермақәа ҳәа изышьҭоу. Нас сгәы иҭақәоуп аҷкәынцәа абарҭ зегьы ҳара-ҳара ҳаизаны, убыс иҳаӡбеит, ақыҭа иаԥырхагамхартә еиԥш, ажәлар ирԥырхагамхартә еиԥш, убыс ирзыҟаҵозар, ҳара азин раҳҭоит, мамзаргьы, нас ҟалашьа амаӡам, ауаа ирԥырхагахар, аӡәы амал ирҳауеит ҳәа, уи ҳара нас ҳақәшаҳаҭӡам. Иаԥырхагамзар, ҳара ҳаҷкәынцәа нас аԥара дырҳауазар, уи мап ацәаҳкуам, аха ҩыџьа хҩык, ԥшьҩык, хәҩык аԥара дырҳауеит ҳәаны, нас хәышә-фышәҭыӡа ҳара лашара даҳзыртәаӡом. Ацәаҳәа ааганы, хазы иҟаҵаны, ирҭаху ҟарҵааит, ҳцәаҳәа иақәтәаны анхаҩы, ҳа ҳауп иидыруа алашара аныцәалак усҟан алашара ахә ҳсыҭ ҳәа инеиуа ҳа ҳауп. Алашара аныцәалак усҟан изыҟамзеи сылашара ҳәаны азҵаара зиҭо ҳа ҳауп, уи азыҳәан аӡәгьы игәы иалымсааит, ҳқыҭа аҟны, абра ҩыџьа-хҩык, нас уигьы ҳқыҭа аҟны иҟоу имаҷқәоуп, сахьынӡаздыруа, шьҭа еилыскаауа салагеит, зегьы ҳаспециалистцәахеит. Имаҷқәоуп иара, иафо 150 киловатт аҟынӡоуп иахьа ианафо, аха иқәдыргылазны Беслахә уи, девятый раион ҳәа иахьашьҭоу Очамчыра, уи ҳлиниа иақәтәоуп девятый раион аагьы. Уаҵәҟьа иқәдыргылаз 2000 киловатт рҟынӡа зфо, ну, амаининг дуқәа, нас, уҳәозар, абас иахьықәдыргылаз азыҳәаны, ҳалашара зынӡакыс ицәоу иалагеит. Амшын Еиқәа фымцамч акомиссиа ҷыда Аԥсны араионқәа зегьы рҟны агәаҭарақәа ирыцнаҵоит ари азҵаара аганахьала. Азакәан еилазго зусҭцәоу шәҟәыла ишьҭыхны изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь инарышьҭлоит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.